Nir malä kɛ nhiam bia kɛ mal kä Nuer TV channel. Ɛn dämandun ni Cäŋ Kuɔth Nyak. Go̱o̱r jɛn wä bä kɔr remind kɛ mëë ca lat wut cual kɛ mɛ Kiir Mayardit. Diɛw jɛ ci yɛn diaal a jek. Kɛ jɔw dan cɛ lat puɔ̱ny ni Kiir Mayardit mɛ ci kɔn diaal a ŋa̱c ɛn ɣöö tëëkɛ state of emergency. You know? Cir mi ŋäc kɔn diaal. Ŋäc kɔn mɛ dan cɛ lat. La state of emergency ɛn cɛ lat. Ɛnɔnɔ rɛy wec kä South Sudan, 'cause ŋäc kɔn di kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn. Dɔ̱ŋ ci kɔn dee lat ni yɛ rɔ̱dan, okay? We all know this thing, you know. Mi tëë di tuɔɔk ɔ kɛ Kiir Mayardit. Okay. Mi ruac kɔn kɛ kui̱ Kiir Mayardit, kɛn kɔn wä nhiam tämɛ rɛy ruac ɛmɛ, ɛnɔnɔ. Go̱o̱ri jɛn ɣöö di yɛn cuɔ̱ŋ kɛ channel kɛɛl, nɔ. Banɛ jɔmɛ, banɛ jɛ kuɛn kɛ mi ca lat ɛ kumɛ Kiir Mayardit. Of course, kumɛ Kiir Mayardit cɛ state of emergency cɛ jɛ lat rɛy wec kä South Sudan. Duɔ̱p dan lät jɛ kɛ jɛ. Ɛnɔ, bɛ kɛ kɔr kä mi ci ja̱a̱ŋ ci nyin kä rɔ̱diɛn. Ɛnɔ, dɔ̱ŋ mi ji̱ ram mi kɛn ɛ ŋa̱c mi naan ciɔt ɛ la̱t, ɛ go̱r jɛn ɣöö dee la̱r gua̱th ɛmɛn. Ja̱a̱ŋ tëë ci nyieny kɛ ji̱ Tony kɛnɛ gök Real East cir mi kɛn wi̱i̱ tɔ̱tɔ̱. Nɔnɔ. Ala nɛmɛ tuɔɔkɛ pan, nɔnɔ. Ti diaal tuɔɔkɛ pan kɛ Thursday, ɛ mëë ci rɔɔdɛ la̱t. Nɔnɔ, rɛy wec ja̱a̱n thɔŋ mi. Diɛw jɛ ci kɔn diaal liŋ ɛn ɣöö ci rɛy nhial cɛ bo̱k, nɔnɔ, cɛ na, cɛ kɛ bo̱k, but min bia kul ŋa̱c kɛ kui̱ bo̱k ëëdan ci Kiir Mayardit bo̱k jɛ. Ni tin kɔn ti cɛ bo̱k, okay, kɛ ruac kɔn kɛ ti la thuɔ̱k. Ja̱a̱ŋ ka̱n kä bo̱k. I repeat, ja̱a̱ŋ ka̱n kä bo̱k. Ja̱a̱ŋ wa da̱a̱k nikɛ. Ɛnɔnɔ. Ala ja̱a̱ŋ tin cual kɛ Luac Ja̱a̱ŋ, kɛ ti cual kɛ Jal Waw. Ɛnɔnɔ. Jal Waw kɛnɛ Luac Ja̱a̱ŋ, kɛn kɛ thuk, kɛ dhor ti go̱o̱l, thuk duel ti go̱o̱l kä kɛ kɛn ja̱a̱ŋ. Kɛn ɛ ti kɔn ti nyieeny. Kɛn ɛ tɔ̱ mëë cikɛ nyieeny, cikɛ rɔ̱diɛn näk nɛy ti cuɔp kɛ 62. Nɛy 62 ti ci li̱w kä kɛ. Okay? Kɛ ji̱ buɔ̱n ti cuɔp kɛ 36. Jɛn ta̱yɛ dan ci tuɔɔk kɛ jɛ. Cikɛ mëë cia nɛn pan cikɛ rɔ̱diɛn rialikä. Ɛnɔ ko, ɛ la nɛy 62 tëë ci li̱w mɛn di 20 rɛydiɛn. But ko̱r cɛ tuɔɔk pan. Ko̱r tuɔɔk kɛ 28, cäŋ 28, cäŋ 29. Nɔnɔ, ɛ bekɛ cäŋ ɛ 30 kɛ jɛn pay wä. Ɛ lo̱c ci kɔr ti kɛ ni̱n ɛ tämɛ. Ɛnɔnɔ. Cɛ rɔ ku ben nyɔk mi loc rɔɔdɛ pan, ɛ lo̱c dee kɛ kulɛ te ko̱r, ɛ la ko̱r ɛ rialikä, ku kɛ rɔ̱diɛn mobilize, rial kɛ rɔ̱diɛn kɛn ɣöö bi buɔ̱n ɛmɛ, ɛ la ji̱ dhuaar ɛmɛ kɛnɛ bi ben dhɔr ɛmɛ. So ku kɛ lɛ go̱r ɣöö dee kɛ wä nyieny. So mi tuɔɔk jɛ nɛnɛ. Mi ci kɛn nɛn pa̱ny kɛn kum Kiir Mayardit, ca Kiir ca jɛ yɔt ikä. Jiök ɣöö tëëkɛ something mi tuɔɔk. Tëëkɛ riɛk mi tuɔɔk ɛ tämɛ kä ja̱a̱ŋ kɔn. Kɛ ɣöö nikɛ ta̱yɛ dan ɛ ca nɛy 62 näk ci lɔcdɛ cɛ jiath, cɛ jiath ɛlɔ̱ŋ. Ɛn Kiir ɛ jɛn ŋum näk ja̱a̱ŋ rɔ̱diɛn kɛ jɛ. Cu lɔcdɛ cu kec wut ɛ cɔal kɛ mɛ Magɔk, Magɔk, Magɔk. Ɛ jɛn ram da̱a̱ la governor duŋ Warap. Cuɛ jɛ woc, cɛ jɛ woc pan. Cuɛ jɛ woc kä cuɛ jɛ moc radädiɛn. Gua̱r yɛ moc radädiɛn. Guic jɛn ɣöö mi ca kuäär mi a gɛr dɔ̱ŋ jɛn nyieny nak jɛ ba kuäärdiɛn ba nyɔk mi nööŋ kɛ jɛ. So of course, kuäär pay wä mam pay wä cɛ corrupt la thuɔ̱k, kɛ wä cɛ la̱th ni ci manɛ, kɛn jɛ la̱th kuäär mɔ, kɛn jɛ kuany rɛy wecä, ba rɛn mi ca jɛ woc. So cɛ radädiɛn cɛ jɛ kuany. Ɛn gua̱th mɔ mi ci ji̱ dho̱r ti̱ti̱, Luac Ja̱ŋ kɛnɛ Jal Waw. So ci kɛ rɛn nyɔk mi ku kɛ rɔ̱diɛn mobilize, go̱o̱r kɛ rɔ̱diɛn kɛn ja̱ŋ kɛ rɔ̱diɛn, kɛ kui̱ nɛn 62 tin kɔn ci li̱w. Ɛnɔnɔ mi kɛn wä kɛ ko̱o̱r dee kulɛ wä nyieny kä rɔ̱diɛn. Cu tuɔɔk ɛn ɣöö ci Kiir Mayardit ci helicopter cɛ jɛ jak. Ɛ gök rial ɛ wec gaar ɛ cɔal kɛ mi ŋa̱t ɛ la chief defense. Okay, ɛ la kuäär ni mi cɔal kɛ Paul Nang, ɛ dhɔriɛn ɛ gök rial. Kɛ nɛy ti kɔn in tekɛ gak ɛ Tonj diɛw jɛ, kɛ ji̱ Tonj East, kɛnɛ gök rial. Kɛ nɛy ti kɔn tin dɔ̱ŋ tekɛ problem kiɛ tekɛ ko̱r rɛydiɛn. So ɛn wänɛ mɔ cua helicopter cu jak. Mi wä kɔn liŋ ɛn ɣöö ca kɛ mɛr, no, thil ni ya mɛr. Diɛw ci kɔn liŋ ɛn ɣöö ya ram kɛl moc kɛ buɔ̱t, ram kɛl rɔ jɛ nya moc kɛ buɔ̱t. But rɛy nhial dɛɛkɛ ni kɛ, bo̱kɛ ni kamdiɛn. Nothing's happened. Okay. A nyɔk cia cu nɛn ɣöö cɛ ŋa̱t ɛ storm social media. Anybody go̱o̱r jɛ, oh, ci ja̱a̱ŋ, ci Kiir Mayardit cɛ ja̱a̱ŋ ku näk. And just some of the comment kɛn i̱ ti cɔal kɛ ja̱a̱ŋ cä kɛ nɛn ruackɛ. Oh, yɛn dɔ̱ŋ i̱ Kiir näk ni yɛ kɛ rɔ̱dun amɛn kɔn bä, all that. No. Kiir thilɛ ja̱a̱ŋ mi yɛ näk. Bɛ la̱r yɛ nyɔk. Kiir thilɛ ja̱a̱ŋ mi cɛ target. Nɛy rɛ kɔn tin cɛ näk. Kɛ nɛy rɛ kɔn la Nuɛri. Ma jɛ cia liŋ ni ɣöö bo̱kɛ jɛ pan, Rɛy wi̱c in wi̱nɛ mi jɛn ci bo̱ŋ ni jɛn. So jɛn dääkɛ ni kɛ ko̱o̱l lo̱k ɣöö bi ŋuɛ̈tni ja̱a̱n bi rɔ näk kä ro̱diɛn kɛ kɔr kä mi ci nɛy jɛn bäkɛl wi̱i̱ rɛw cikɛ li̱w jɛn ɛ dan lät Kiir ɛ. Mi ku kɔn ben kä mɛn dɔ̱diɛn gua̱a̱th ɛmɛ so kɛ kui̱ ko̱o̱l lo̱k ɣöö bi ja̱a̱ŋ bi rɔ näk cɛ state of emergency cɛ jɛ cu lɛl. Kä cɛ kɛ wä ban nya̱a̱ŋ ɛmɛni Mayom wec Nuääri. So ɛn kuäär mi wä kɛ ban nya̱a̱ŋ ɛmɛni Mayom mi ci te thi̱n la kä Unity State. Alo nɛy diaal ala state emergency jiääk kɛ dup ti ŋuan. La state emergency ca nɛy rɛw nɛy diɔ̱k ca go̱r nɔ bi ja̱l kɛɛl, ca nɛy ti bi rɔ duɔl ca go̱r bi ja̱l kɛɛl. Ɛ nyɔk nɔ mɛ la ja yuɔth kɛ ko̱o̱p bi kum puɔ̱nynɛ bɛ gua̱a̱th ɛmɔ kɛɛliw ba jɛ control ɛ dec ni. Kɛ dec ni la ja control ɛ thilɛ rat dädiɛn bi control only dec SSPDF. Mi jak Nuääri ko̱o̱di tä dee ko̱o̱diɛn ti̱i̱t ala thuɔ̱k. Ɛnɔ tin te rɛy wec kä Unity State kɛ ɣöö nɛmɛ mi ci kɔn bi nyieny kɛ kɛ kɛn nɛy ti kɔn cɔal i̱ ja̱a̱ŋ. Kä bi kɔn thuk kɛ ɣöö ba dec kɛɛliw ba jɛ naŋ in wi̱nɛ mi. Kɛ ɣöö ci kɛn emergency state ci kɛn lɛl kä Mayom kä Unity State kä ci kɛn lɛl kä Warrap. Suppose dee ra Warrap kä ruaadɛ kɛ ɣöö Warrap jɛn guɔdan te dhɔriɛn thi̱n Kiir Mayardit jɛn guɔdan te ko̱r rɛy thi̱n ci Mayom. Kɛn kä la jiɛn bi wä kulɛ wä kual bi Nuäär bi kulɛ respond. So mɛn ci tuɔɔk jɛn ɛ ca kɛn diaal ya moc kɛ state emergency. State emergency jiɛk kɛ lɔ̱ŋ. Ala tin jiɛk kɛ nɛy diaal ci ɛn ka jiɛk. Jal ba limited. A nyɔk ruac thil ram bi ruac ca na bi nhök ruac. All those things tin kɔn ala freedom of speech thilɛ jɛ. Ti diaal ba kä gɛk jɛn ta̱a̱ dan ɛn lɛ ro̱o̱d ɛn tämɛ jɛn luɔt kɛ mɔ kɛ state of emergency. So cɛ gɔaa ɛ nyɔk ram mi ca jek ba jɛ näk ɛ thil thiec ɛ kumɛ. Ram mi ca jek bä ba jɛ yiɛn bä thil warɛgak mi nyuɔth jɛn ɣöö mi nyuɔth ɛn ɣöö jɛn cɛ duer cɛ jɛ lar no pek do̱ ca jɛ lar ci mi jiäk lɛl ba ji̱ yi̱k näk kɛ jɛ kiɛ ba ji̱ kɛp kɛ jɛ. Jɛn ta̱a̱ dan ɛn lɛ state of emergency ro̱o̱dɛ kɛ jɛ. So Kiir Mayardit cɛ mi ce̱tkɛ nɔmɔ cɛ jɛ lat. Ɛnɔnɔ mi jak kɔn kä bi kɔn i̱ diaal ti banɛ kɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ŋu tuɔɔk. Okay, lɛr diɛn ɛ go̱o̱rä dee nyuak a yɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Okay, mi go̱o̱r dɔ̱ŋ dee la̱r yɛ. 'Cause go̱o̱r kɔn ban ti kɔn la̱r rɔ̱diɛn bi kɔn ŋa̱c. Ɛnɔ riɛk mi ci tuɔɔk kam Bär kɛnɛ Murle. Okay, jɛn go̱o̱r mɔ dee nyuak a yɛ kɛɛl. Ala Pocala, ŋäc kɔn Pocala dhɔr Bär. So kä Pocala ca Bär da̱ŋ rɛw ca kɛ nyuurikä, dhol mi tɔt, ɛnɔ kɛnɛ dhol dädiɛn mi tek run da̱ŋ wäl, ca gar kɛl ca jɛ näk, ca gar kɛl ca jɛ moc kɛ buɔ. Nɛy ti kɔn tin na̱k kɛ Bär in wi̱nɛ mi, kɛ nɛy ti cɔal kɛ ti Murle ni ca kä, kɛn cikɛ wä duel wal kä Greater Pibor Administrative Area, ɛn gua̱a̱th mɔ cua kɛ cu bi näk dee duɔ̱p jäl kɛn kɛ cycle anar in gɛr kɛ jɛ. So ca nɛy tɔ̱ ca kɛ näk. So mi ŋot do̱n tämɛ, ala Murle ni ŋot kɛn kɛn wä kɛɛl, mi dee ku lar ci na wä kɛɛl, min jɔw mi liŋ gua̱a̱th min. Waqaw fi ambush bitaat mujrimin, wal mujrimin de bi gadir be sitta saba de takdir. Fa huwa asabu fi yadu al aysar, kasaru yadu al aysar. Wa jana al umru 12 sana de katalu. Wa huwa jara juwa al gash de, dasa nafsu, wa naja min al kalam de, biga yadu bas itkasar. Wa fi zol al tani al rakib ajala al be warau, ja jari ladi Fashala, jab al kabar. Ana rasalna guwa min national security wa police wa jesh bi arabiya, mashu fi mahal al hadis, maahum shabab. Nɛy tin kɔn tin nak dhol ɛmɛ kɛ gat rɔ̱diɛn mi a moc kɛ buɔ̱ɔ̱t kä gat Bär ɛ ti wa kɛn cakɛ jek ci ɣöö riɛn bar ɛnɔnɔ. Ɛ jɛn dan ci ɣöö dee la̱r nɔmɔ dee duɔ̱p, so ŋäc kɔn ɛ Murle ni ɛn ram bi kɛn ɛ jek. Yeah, okay. Mi lotdɛ gua̱a̱th ɛmɛ ala kɛn da̱ŋ rɛw wa dee kɛ wa go̱rɛ kɛn ɣöö dee kɛ kual, so ca jɛ cu lo̱k. Ca ala kɛn ca ram kɛl cu näk, ram kɛl mɔ ca jɛ cu kɛp lo̱ ca jɛ pɛc. So jɛn dan lɛ rɔɔdɛ kä kɛn wi̱nɛ mi. Ɛn a jɔw mɛ go̱rɛ jɛ dee nyuak a yɛ kɛɛl ɛn ban bä nyɔk ben kä lɛ rɔ̱diɛn kɛ kɔr gua̱a̱th ɛn bɛ bia tekɛ mal. Bye bye.